Так, короче, сынын деп ғой да. Отставить сөйлеме. Пранк істейміз бүгін, түсіндің ба? Все, молодцы. Сынын деп главный, да? Ешкім айтып беріп жүрмесін. Так. Так, танктар дайын. Так, мылтығым заряжен ба? Все, оқталып тұр ма қайсы? Так, көрінем ма? Өстіп атып беретін боласың да бүгін бәрің. Е, түсіндің ба? Ашу қайтып қойып жүрмейін бүгін, да не өтеміз? Все, бастай берсек болады. Так, танктар дайын. Так, хоп, ат жібейін ба? А, ат жібейін ба? Десе. Так, айша үйде ұйықтап отқан шығар. Так, мына танк бәрі депсік істеп тұр. Так, машина жүріп тұр ма? Главный машина жүріп тұрса болды. Все, қазір айша қарайық енді осы машинамен. Так, примерно осы жолмен былайынан айналып өтейік. Так, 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 так. Так, ё-май-ё. Ах. Так, тоқта, тоқта, тоқта. Все, осында тоқтатамыз. Хей, бәрің сенім достар, сенімен бірге мен дейлин. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, мен түрім дейлинға ұқсамайтыр бе? Так, короче, хей, бәрің сенім, сенімен бірге мен дейлин. Қалайсыңдар бұлса, бүгін, короче, мен Айшуаққа пранк істейтін боламын. Яғни, военный, яғни, бүгін мен Айшуақты армияға дайындап, армияға алып беретін боламын. Пранк істемегелі. Так, достар, короче, пранкымызды бастай берейік. Үйдің есігі ашық тұр. Так, бізге жақсы қайта жауап кетейік та. Все. Так, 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 так. Қазір. Так, дайындап қойынан оқтап. Так. Айшақтың бөлмесі де ашық тұр, кайф. Так. Қайықта екен ол. Ұйықтап қатыр. Молодец, бала, ұйықтап қал, кім ұйықтамайсың. Айшақ. Айшақ мырза дегенсіз ба? Солнышко, вставайте. Еще на том моем видео достал. Ковши так будет. А! Э! Кузи! Так, Цирнес Харлда. Хару, Цирнес. Кузи, сен? Мини ми, басы его тебе курп. Ты бы на татан. Мин. Командир. Лейтенант, майор. Кузи, сен, да? Майор. Полиции. Военный. Командир. Майор. Бірдеңе түсініксіз ба не? А, қолыңызда қаруыңызды тастаңыз, әйтпесе мен қазір сізге оқ атам. Тастамаймын мен, сен бірінші келіп таста. Мен саған аттаймын, мойынды саған аттаймын. Мен военкоматтан келіп тұрмын. Сама бауырған, кетші қайда военкомат. Ана, қолыңыздағы пистолеттің документтері бар ма? Документтері ма? Бар ғой. Қайыс көрсетіңіз. Ах, деді ол, ема, нәкіметті мұрат әбілді берген пистолет. Жарайды, кейін беріз. Мен сізге военкоматтан келіп тұрмын. Нешін военкоматтан? Не бар военкоматта? Россия мен Украинаның соғыс аралығында. Кет бар, кет бар, кет бар. Оған мен қатым жоқ, қатыстырма. Ондай нәрсе айтпа. Президент бізге бұйрық беріп, Қазақстан солдаттарын дайындап, Украинаға көмектесуге. Бармайым мен, жынды ма, мен әлі 18 жыл толмағам, не айтпысын? Бәрі сіздің жасыңыз 16-ға келіп қалды. 16-ға келіп қалды? Е, 15-ке осы айда толам мен, не айтпысын? Жынды ма? Бастық атырмаңыз, давайте шығыңыз далаға. Жынсыңдар ма сендер, қуасыңдар ма? Кәмелетке толмаған адам, армия қалып кетін айтсын ба сендер, сонда болмайды. Кезінде майданда даже 9 жасар балалар жүрген. А? Адвокат сізге көмекті салмайды. Неге? Себеп президенттің өзі бұйрық берді. Сен бұйрық берді, именно мен алып кету керек емес шығар, атпа. Тек сіз емес, ол досыңыз уже майданда жүр. Кетші ғой, аты кім ал? Мынаны киіп алыңыз. Кимей ме? Аты кім ал ол досымның мен? Аа! Ей, бауырым, ки деген соң кешесің. Нормально саған. Қаттатып қоясың ба не? Ана пистолетті әкел қазір деген өзім ақ сау жерден бар. Шай сөйлеген сайын. Шай сөйлеген сайын. Кейінгі дұрыс па? Имиге алып деген армияға барасың деп 15-ке толмаған бала. Шық тұр, ана пистолетіңді әкел. Документі жоқ пистолетің. Пистолет документі бар ода, Мұрат әбілді сыйлаған. Документін көрсетін да. Документі машинада. Е. Әкел дедім. Қайға барасың сен, пранк істеп тұрсың ба? Кетті жынды ма? Үстімдегі киім ме? Киіп алып кетіп барасың ба мен?
Çındı gelme ne? Armiyas ne sağ? Keçi. Munda geliniz. Şık davay. Uybay dostlar, ben deyim maşından çıkıp ötken bola gitti. Tak. Айтсек азыр сиздер солдаттарга өздөрү салып кетет сразу. Илим, сиз дайындыктан өтөсүз. Банкоматка барып текшерилейин мен биринчи. Мен үйдө жалгыз балам. Ата-анаңыз сизге уруксатыңыз берип койду. Кеттер мен айелим бар. Мен бала чагам бар, мен жиндим бар, хор бар мен. Камилетке толмогансың. Кайда бала чага? Эбет. Кайда армия сени? Дайындыктан өтсеңиз алып кетемиз, өтпесеңиз әкетпейтін шығамыз, көреміз. Уа, все. Қандай дайындық? Жүріңіз. Аа. Отырыңыз қасыма. Аяғым ауырып отыр. Аяғым ауырады. Ондай атмосфера бізге өтпейді. Ойбай, белім. Белім ауырады, ауырады осылай. Ата салам. Ойбай, ойбай, ойбай. Сонда да ғой. Айда да ғой. Е, бана, аталам бұнда мен дамен? Ода оқ жоқ. Аа. Братан, сен қанша жыл? Епа, танкі? Жетелерге не шеріп сағасындар? Олардың бәрі өзі өз келісімдерін берді. Жетелер, сендер деген қолдарынан дым кемейді, қайдағы тесте өттіндер ма? Не қылтына қолдарынан дым кемейді олардың? Олардың бәрі өтті, олар деген жер үшін қырылуға дайын. Бопты, ауылдан, итак, бір ауылдан қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бір ауылдан 9 дана, мен досыммен 10 адам баратын болса, бір ауылдан 10 адам нормальный, сүйтіп-сүйтіп ауылдардан біраз адам жинап, иманмен қаласалайын осы ауылда қадағалап қаламы мен, осы ауылдың бастығы болып қадағалап сәл қаламы. Но жынды қашып барытқаныңыз? Қайға қашып кеттіңіз? Шыр жынды ма? Бен! Ашармайды деп ойламаңыз. Аа, атпасай сен деген атуға қақың жоқ конкретно. Бұл жерден ауық, ештеңе етпес, бұлның өз дайындыққа жатады. Қазір біз сіз парашюттан секіріп кетеміз, өте қызық болады. Өте қызық болады, өте қызық болады. Бармаймын мен армияға, бармаймын мен. Осыдан өтсеңіз келесі 18 жаста бармақ қойсаңыз болады. Керінше 18 жаста барған дұрыс болса, сендер деген қуасыңдар ма? 15 жаста школьдік армияға келіп отырсыңдар ма? Хаттап жетелер мақал екен. Біздің проблемамыз емес, бұйрық, бұйрық болды. Сендер қуасыңдар ма? Ісінде атсың сен? А? Көп сөйлей бермеңіз. Көп сөйлей берме дегеніңіз? Жоқ, сен бауырым сен. Жасың қаншада өзіңнің? 21-де. Ей, 21-де болып алып сен деген 16 жастағы, 15 жастағы балан оқ атып сен деген армияға мәжбүрлеп жатқан ол не? Так, достар, мен лазерлеп қойып отырмын мал. Олар деген жоқ сразу өлтіріп тастайды деп кетсең. Так, қазір осыны Айшоққа заданиені өткізетін боламыз. Лазерлеп көріп тұрсыз ба? Осыларды қазір секіріп өтесіз. Ай. Болып тұр адам. Мынау ойыншық лазері ма? Оқ атқан кезде сразу бастайсыз. Давай, давай. Мынау ойыншық лазері ма? Жоқ, шын лазер бұл. Точно ма? Давай, артқа енді. А! А! Убай! Бес подход. Бес подход несі? Айбай, аяғым күйдіреді ғой жаман. Давай, давай, өт. Так, це парашют па бірден. О, доса парашют па бірден, как раз. Кай парашюттан секіртеміз. Абайла, абайла. Инвалид боқ қалма. Ха, боқ қасам апармайсыңдар ма? Апарамыз. Уэ. Давай, көп сөйлеймін. Қандай-қандай сендерін тәріптерің болды? Так. Енді... Мына гранатаны лақтырып ер... А! Так, қазір мен сізге бір цель қойып берем. Мен омен аттайым мен, өзім золотой револьвермен атып ерін қалам. Омен айтпайсыз. Сізге майдана басқамалықтар береді. Міне, даже свинозомбинің өзі. Мә!
Ламинат. Оқ бар ма? Бар. Қайсысын алма? Молодец. Ат. Оқ ұтпалды ұнан. Чотам. Молодец. Қазір мен мына оқты алып ал. Оқтап ал. Жарайды. Қаз. Сәл артырақ тұр. Қай тоқтайды мына? Автоматтарын түсініксіз екен. Артырақ тұр. Ермен оқталмай жатыр мына бірадан. Жарайды, өзің револьверің ата ғой. Ата ғой? Міне мына алысырасы жәнеден ат тигізуге тырыс. Бопты. Обыт қалды мынан. Револьверінде оқ қалды. Ойбай. Ажақ зорлап атыр, мына свина зомбилар. Кішкентай бәле ғой мына. Түзін қара, немене бәле? Мә саған. Мә, мә, жат. Өлмейді екен мына барыңдар. Жарайды. Бүгін ең қызығы болсын. Қазір сіз парашюттан секіресіз. Қандай парашют? Кәдімгі парашют. Мен парашютты секіре алатын болдым деп тұрмын. Мінбеймін бе анаған жынды ма? Мінбеймін мінес. Мінес. Мінбеймін? Отыр. Бір адам сияды ғой анаған. Жарайды, қазір үлкен адам сиятын қояйын. Дәкісі бір адам сияды ғой анаған. Мұнда көп сиятын бар ма? Емай, жоқ болып қалсашы. Так, все, дұрса, мынаған артына отыр болады. Давай, артына отырыңыз. Мынау, братан, сен совсем что ли? Парашютын кидің бе? Қандай парашют, не болып тұрсың? Міне. Қайтып кедің, қалай ашады оның кейін? Ашатын кезде тек мүшкін оң жағын бассаң жетеді. Парашюткан? Мә, екеуін берейін сразу, біреуін тексеріп көр бірінші. Мүшкін оң жағын басасың. Ашылды ма? Секіріп ашасың оған жерде тұрып емес. Болады екен, әкел біреуін тағы онда. Түсіндің бе? Қай, өліп атпа. Мә. Алып жүр. Қорқам мен, артына отыр. Так, кет, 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 кет. Братан, может не надо, братан? Надо, надо, надо. Может не надо, братан? Қазір секір деген кезде секіресің. Қорқам мен. Так, батылды, өзім бірінші рет. Мынандай самолет аспанға ұшып көріп отырмын. Қазір парашюттан секіретін боламыз. Айдай аласың ба сен? Что-то бір түрлі айдай аласың. Дайындал. Дым көрмей жатыр бұлттан. Қазір үстіге көтерілем. Братан, может не надо, түсе салармыз мүмкін. Секір. Секірмеймін. Секір дедім. Так, сіз өзіңді секіріп кетейінші. Таңғарың, ба. Так, бете салайыншы. Так, жайлап сүйік тұрса мен. Самолет кетті ғой. Жаба салайық та. Хоп. Самолетқа пофиг тұрсып. Қазір пранк екенін айта саламын. Так, Ашок қайықта. Ана уже жерге түсіп жатыр ма? Ана жаққа тұрып түсіп жатыр уже. Түскен ба уже? Так. Бүйтіп жібере салып, бүйтіп түсе салайықшы деп. Так, хоп, хоп, хоп деп түсеміз. Братан, болды, жетеді осы. Кеттік тезде, соғыс басталды. Соғыс басталды, кеттік. Кетте бармаймын жынды ма? Бармаймын емес, кеттік. Мен парашюттен қорқамын. Өттің сен, күшті, кеттік. Өттік. Жүр тезсіз. Соғыс басталып кетті. Түү, мә барым армияға өздерін, барбандыр. Өй. Мұнда кел. Қаяққа қашып кеттің? Қайда қашып кеттің олдысы? Ош, таппай алдым ма? Міне, алдына граната лақтырайыншы бейді. Сен менен қашып құтыла алмайсың. Ойбай. Мен Ашуақты жарып жеп бұңғы достар. Так, тұп бәді салай. Оу, қайда қашып жарым дейсің. Мә, саған. Мә. Брата. Ойбай, болды.
Болду, болду, болду. Токта, токта, токта. Токта, токта. Жата машина. Братан, барнай койчу, братан, на машина. Бармайсын, бармайсын, а жок. Басын. Нормально, ма? Йок, не, нормально. О, ты не... Э, братан, ну, досым келдим, ну, мен, досым да. Я армиядан келдим, ба? Атып келдим, вот соғыстан. Жаман болады, ба, нақты. Сен көмегің керек. Бармайын мен, өзің барып келерсің. Братан, мен, ну, келді нақта, бір бала келді. Ой, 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 ой. Жатам, пранк қалай? Күшті олды ма, парыштан секірген? А? Давай, ашық! Кет, шей. Ренжіме. Ютуб қорсы, қатайым болып. Тәтті, құда. Қадама тұбой, өзің жүндесін со. Достар, короче, осындай пранк болды ем ой. Ұнады ма? Парыштан секірген? Ұнады талқы болзады қо. Ё-майна, самолет айдаған кайфкен. Ну, достар, бенде видеонаса лайктайм басын, арене. Сіздермен болған мен, дейлем мен, ашуақ. Сау болыңдар.